بسم الله الرحمن الرحيم. Петалалги ругоха жиндир къагӀидаби. ТӀоцебесеб иргаялда вас хӀараб мехалъ васасе яс абизе ине. ХитӀбат абула гьелдеха, яс гьари. Гьеб жо бугоха суннатаб жо. Гьелъулъги буго определённый жиндирго бихьизабураб жо. Аллагьасул цӀарги бахъун, Аллагьасе реццги гьабун, аварагасе салатги битӀун. Гьале гьай нужер пуланалде, гьале гьай нужер хириялде, Кариматалде хьулги лъун ниж рачӀун вугоха нижер васасе, гьей яс абун. Цинги гьей гьаризе ячӀиналде тухум хал гьабун, дин хал гьабун, цинги насаб хал гьабун, гъолъул цинги берцинлъи хал гьабун, кинаб жоги халги гьабун, гьединаб къагӀидалда гьарулаха. Гьарар мехалъ цинги жо кьолеб гӀадатги буго гьей гӀадамалъеха. Жибго гӀорхъолъа чи рес бугев чияс жинда рекъон, жиндие бокьараб жо жиндир носалъе кьей, гьеб жо батӀаго шаригӀаталда жаниб гьукъараб жо гуро. Гъоб цо определённый жоялде бачинила абураб жоялъул магӀна буго щиб жоха, цо бечедас гӀемераб жо кьола бихьун, мискинасул рес гьечӀолъиялъ, гъосие яс кьоларогун, гьединал жалаца цо определённый къагӀидалде бачейила абула. Гьеб мехалъ щиб жоха ригьин, валиматул гӀурс абула. Мисалалъе, гьеб ригьналъе квен гьабиги, гӀадамал ахӀиги, гьеб бакӀалъ рохел загьир гьабиги, гьел жал руго шаргӀалъул къагӀидабиха. Гьениб музыка бачинги, гьениб кьурдиги, гьениб руччаби вихьинал цоцал жобайги, цинги гьел жал ругоха шаргӀалъ гьукъарал жал. Гьал жал руго шаргӀалъул къагӀидаби, гьал цо жал руго шаргӀалъ гьукъарал жалха. Гьеле гьединаб къагӀидалда гьабизе кколаха, гӀадаталда хадур рилълъинчӀогун, тӀоцебесеб иргаялда хал гьабулеб жо дин буго. Динияв чи вугищ? Гьев динияв чи бетӀергьанас киданиги рехун толаро. Къуръаналда аяталги руго, Аллагьасукьа хӀинкъарав чиясе жив ажидат гьавичӀеб бакӀалъа жинца ризкъи кьолила амуха. Цинги дин бугеб агьлуялда жаниб кидаго баракатги букӀана, гьезул лъималги рукъалде руссана, нужецаго хал гьабе, цо гьадинаб жоялъ, цо бал сторожлъун вукӀуна цо чиха. Дин бугев чи вукӀуна, агьлу дин бугеб, хъизан дин бугеб. Нилъеца конечный результаталъухъ балагьар мехалъ киналго лъималги рукъалда ратула гъозол руссун. Рокъоре щвар мехалъ гъоба квенги батула, баракатги батула, кинабго жоги батула. Цо-цо чи вукӀуна, гӀемерал бечелъабиги ругев, бечелъиялда рекъон цинги рибабиги хӀалтӀизарурав, цинги квеша-квешабщинаб жоги гьабун, гӀемерисел лъимал рукъалдаса ратӀалъарал ратула, ялъунани рукъалде руссинчӀогун цоясул наркоман ватула, цоясул квеша ватула. Бечедал чагӀи каки гореб гьаб. Бечедал чагӀазда, жо бугел чагӀазда, бечедал чагӀи 100 нухалъ цо бечедасда бечедал чанги-чанги тӀокӀав чи вугев гьанивха. Цинги нижедаги бихьулелъул гьаб машкӀидалда жаниб цониги жоялъул цӀар бахъараб мехалъ гьаб машкӀидалъе хӀажалъи бугилаги абун, гьал рекке-реккерун гьеккого жедеца гӀарац тӀадеги босун, чиясдаги абугейилаги абун гьаниве, я лъим бачинеги, я токалъул жоги гъощиб гьабизе, гьанил гъорлъиги ругоялха, цӀарал рицун гьечӀоха. Гьединал чанги бечедал чагӀиги ругел лъикӀал чагӀиха. Цинги гьединлъидал гьеб тӀоцебе хал гьабизе кколеб жо дин букӀунаха. Дин бугеб бакӀалъ баракатги букӀуна, лъикӀлъиги букӀуна.